Macállah, Gembiyar Kuldiyaré fori accíl. Te beci maincé de asé de Gembiyar Kuldiyaré hók faibo de yián. Kessú kuthor muúntu zaiyóre mehénnot goijjé, ar kessú de asé de, kintu rezol ókkol niyori aiccé de híndiyar mehénnot goijjé. Mani, Min Aung Hlaingore ebbe fáñcir mazé lotkai félaiye riya. Bade yiántu de asé de, gonobatol de asé de, hoddin de asé de, military uore de asé de, NUG government or torfóttu de asé de, attack ó gora giyé. Bade Min Aung Hlainge ebbe guli dó háiye. Yá bade yá yó de awaz dile Min Aung Hlaingore, Min Aung Hlainge zodi se duror mazé yó, ze halotor mazé foijjé, hé halotor mazé yó zodi se te buzi ai fare dóile, tare de asé de kafer óile kafer, Allaye de asé de tare ekkeda sára niyalaibo, sára ekkeda Allaye niyalai dibo. Yián Kuranor mazé hoiyé de tolla. Añár muúntu, añí hoiddí no, añí hono military fokké de no, military zodi se mozlumor fokké zar dóile, hók hotá hoiyum de añí. Te ya, ekkinir militaryr kessú video tidiyo baidde awaz, ar dóilla firi giyé goi. Bade NUG government or attack ó de asé de homi giyé de dahá zar. Abar military attack de asé de Mog bagir uore baijjé de dahá zar. Yián Allar torfóttu gorí aibo de añára Rohingya mozlum. Añárattú uggwá tonzim uiththé de híba hí mozlum. Añárattú Rohingyar torfóttu yó basi táibolla cókti nái, military torfóttu yó basi táibolla cókti nái, añárattú Mogor torfóttu yó basi táibolla cókti nái. Cókti añárar íba hoçé? Allar héçe. Cókti honnúa? Allah. Basiya honnúa? Allah. Héçe uore zor diye aiyóre honó uggwá maincé añárar zibá niki norom cókti asé, durbol cókti asé, héçe zodi se honó uggwá duniyar cókticali manúic aiyóre híba mazé sáajjodar bonot dóile, incáallah manúic híba kamiyab óibo. Akératot zene bók híba zodi kafer dóile híba duniyat kamiyab óibo. Montor akérator mazé híba zodi adel baccá boni faijje dóile, incáallah Allaye kafer, mucérek, Yahud, Nasara, munafek, fasek, zalemore ze jahannamot dibo, incáallah duniyar mazé uggwá kafer zodi se adel baccá boni faijje dóile, híbar lakkede adel zaga, no jahannam, no jonnot. No jahannam, no jonnot. Ene ekkeda no kúci, no perecan. No kúci, no perecan. Te héndilla ekkeda de asé de zaga toiyar óit fare Allar torfóttu. Zodi se mozlum Rohingya Salvation Army tonzim ziba asé, íba na Mogolloi mukabela goríyore forazito gorí faribo, na Rohingyare mukabela gorí forazito gorí faribo, na military mukabela gorí forazito gorí faribo. Serf forazito goríbo de íba Allah. Añárattú epporottú duniyair hodún de asé de zin cókti lage. Añárar ulama ókkole beci hoó ya. Bade beci ulama ókkolottú fúni zin mufti sáb, Cékul Hadis sáb, Muhtin sáb, Muhaddes sáb, bade de asé de bibinno sáb ókkol eriya 16-18 bosór fonná foriyóre, dhoóñr dhoóñr fori loiyóre, thaithol loiyóre zin niyóille, ítarattú beci fúni. Kuranor mazé bade kuwótor babote de asé de, Allaye uggwá ayator mazé "Istada'tum minal quwwa" yián hoiyé. Bade ar uin kuwótor hotá hoiyé de, Allar nobire hoiyé de, "Ya Rosul, tuáñr kuwót óiye de añí. Tuáñre de asé de insán ókkole zeto bilombo goríbo gorók, zeto de asé de tuáñre fucá horí loi, bade héndilla tuáñr cádi cuda loiyóre, tuáñr de asé de solafira loiyóre, tuáñr de asé de hána fina loi, tuáñr de asé de muúmikká za loi, fissá loi, tuáñre zedún de asé de tuáñre ocahái goríbo gorók, tuñí de asé de honóttor mazé Allattú de asé de Allah háraiya no óiba. Allar rahámotor ummaitor de asé de ki no goríba? Na ummait no goríba. Tuáñr uáñti Allah asé de ar tuñí monor mazé, hárottor mazé ekin ar de erada goríba, tuñí kamiyab óiba." Giya yó, alhamdulillah, bade ehón ekkíni gorí Gambiyar kouçor hóbora hóbori hoimmé, Junaid bái, añárar mastor de asé de, nam to aiyére, íbar nam mane bele hendila diya añáttu. Tar baade Junaid báiyor hóbor ekkán hoimme. Baade aggúa mastor asé, nam íbar nam yián keéne de hozani lekíyore muúntu raá foribó Allah añáttu. Eso ya bele aiyéra zagi. Dinor hátere, Allar waste, koumor hátere. Te eçé uggúa bái Malaysiat tiya, añár sotiya, sibi dóriyo na, sibi tibi no dóri, añáttu yián adot nái. Toi añára hoóde bana mobailor kuna sibi dóriyore, hoóde bana guzorile óibo né hoór. Añára hoóde bái bái maramari, añára sair bái así, sair bái hoóde sair mikká, añára sair bái maramari dir. Toi añára Ruáingga sair bái así, sair bái maramari, dui bái así, dui bái maramari. Ei Ruáingga Ruáingga somosya somadan gora no zaibo. Te WhatsApp-or kuna sibi dóriyore hotá hoibar zattú suzuk asé, te WhatsApp-or kuna sibi dóri hotá hoó. Zattú Cinat zaiyore, Cinar president loi dola óiballa cókti asé, te Cinat zaiballa kucíc goribo, no goródde óile Ruáingga durbolota. Añí, añáttu age accíl de, hé duródda zodi se sombob tákito, añí etodin ede asé de passport banaiyore hámaka Cinat de Racia foóñsitam boi. Buga hotár mazé óile buzaitam Ruáinggalla buli. Tóile añáttu ehón zettór mazé beggún háre mare ehón ekká lori no farir. Te añáttu WhatsApp-or kuna sibi dóriyore hotá hoiballa suzuk Allah yián diye, añí WhatsApp-or kuna sibi dóri hotá hoi. Te tuáñra zibá niki uggúa báiye báiye maramari dór, uggúa tonzim fai baade yó, uggúa ducmon loi mukabela goríbolla tonzim fai baade yó, tonzim híbar somorton loiyaré tuáñra Ruáinggaye Arkanor bútore hók adde raáit loiyaré aró 1000 bosór baade yó loi no faribá. Gembiya adde Arjentinar kuçor, Azizir kuçor mabala loi tuáñra 1000 bosór yó tuáñra de asé de hók no faibá. Híin óiye de eluki Amerikar sail. Salvation Army óiye de tonzim beggúnor bútottu yó baade híba uggúa de asé de nize baze ham goríbolla uiththé de. Nize baze ham goríbolla uiththé Salvation Army. Te íba somaz to toiyar gorí no farer. Kiyólla híbare tuáñrattú somorton asé malla de, somorton asé de híin ARSA-re somorton gorí ARSA loi ducmoni ói zagói. Thiañ foicá di baade yó ARSA-re somorton no goré, ARSA-r mazé thiañ foicá yó de, montor uore de asé de, ham kessú ói no aiyé kiyólla. Ehón Ruáingga zettór mazé Ruáingga Ruáingga maramari, Ruáingga dugga somaz toiyar ówa foribó. Ruáinggar somaz íba Salvation Army de asé de toiyar gorí no faribó ar. Kiyólla 9 October lóti zettór mazé no fare, aró muúmikká 1000 bosór yó Salvation Army somaz íba toiyar gorí no faribó. Kiyólla tuáñra báiyainde báiyainde maramari de tolla. Mor fuaingin mor hotá no fúner, uitar fuaingin uitar hotá no fúner, hítar fuaingin hítar hotá no fúner. Maziye gom nái, bafe fute gom nái. Ruáingga hoó de íba hé duror tola giyé goi. Cerót de asé de uçá átiyar dóicce de manúic cín asé de ettefak. Hítarare ziíne sabutar gorér híin uddé ettefak. Hítara keéngori somaz toiyar goríbo? Somaz toiyar goittí WhatsApp-or kuna sibi dóriyore maincóre buzá foribó, híin nocór ówa foribó. Ziíne buzé fura Ruáinggattú uggúa miliyóre somaz toiyar ówa foribó. Somaz híba baáre zira ókkol de asé de sabutar táa foribó. Ruáinggar de asé de sabor rakíyore kanun banai somaz híbaye Ruáinggare de asé de ettefagot aní faribó de. Baade Salvation Army ye ham gorí faribó de. Ruáinggar bútore somaz Salvation Army ye ar toiyar gorí no faribó. Aró 1000 bosór zodi mukabela goré, toó somaz toiyar gorí no faribó. Ruáinggare rait adde hók faití, bála rastar mazé tulí aintí somaz lagibó. Kiyólla Ruáingga zar zar ote te buzí óigiyoi. Fúnoiya nái. Zar zar ote te buzí óigiyoi. Toi Salvation Army re sabutar gorér bangori ducmoni goré. Salvation Army ye somaz toiyar gorí no faribó. Tarár hotá hozone fúner? Zedún elomdar asé, beggún tarár baáre. Zedún elomdar asé, Ruáingga, uluma lóti loi, general cíkka lóti loi, beggún Salvation Armyr baáre. Ar ziín bútore asé, hítara nizor zimmadari loi sá. Hítara Salvation Army re, tarár order loiyóre solaitó sá. Te somaj toiyar óibo. Ruáingar mustokbel firi ainté, Ruáingare hók adde rait loité, Mogore mukabela goríyore forazito goitté, duniyai liyare miliyore uggúa somaj toiyar óibo, íba ze óibo goi. Ruáingar agor ducmon accíl diri, yá zodi se Ruáingalla ham gorér buli hoiyóre aiyér dé óile híbar yó somaj híbar mazé lowa foribó. Somaj zetodin toiyar no, híba hé, Ruáinga hétodin duk faibo de. Hétodin Salvation Armyttú de asé de mura bútore ekala fori táa foribó. Kessú gorí no faribó. Kiyólla Salvation Armye somaj íba toiyar gorí no faribó de. Foila cúru gollot gorí félaiye. Foila cúru zodi se gollot no goittó, gollot ín dahái didde óile, óito fare Salvation Armyttú átiyar dóijje de, tarattú guccá uçíbo. Kiyólla híyan dahái no di. Toi cúru zettór mazé gollot ói giyé goi, ar Salvation Armye somaj íba toiyar gorí no faribó. Somaj íba fura háilla Ruáingar bútottu uçá foribó. Íba ziran ókkolor sabutar ówa foribó, ziran ókkolor sabutar táa foribó. Political movement bana foribó. Political movement no bonile Salvation Armyttú somaj toiyar óiyore, tuáñra hók adde rait loiyore zaiba hoddin tuáñrar gollot. Tuáñra WhatsAppor kuna sibi dóriyore hotá hoi hoi táile óibo no, hodde ki hoitá, ki goittá hosé ar ki gorí faribá de. Tuáñrattú ki goríbar cókti asé, ki giyan buddí gán asé? WhatsAppor hotá to beggún fúnir. Endilla ariya, ekzone edilla edilla zuab de. Montor keéngorí óiye bodi híyan nizor giyan buddíttú honíke hoi no fare. Kiyé doriyar masór mesal de, kiyé oikkár mesal de, beci mesal ókkol fúni. E mesal hín diyóre ham no óibo, Ruáingattú age somaj toiyar ówa foribó. Somaj zetodin toiyar no, etodin Ruáinga de asé de Arkanor zobinor mazé hók loiyaré, rait loiyaré zindigi gorí no faribó. Salvation Army hoikká goríbo, ítarar hotá kiyé no mane, kiyé no fúne? Ítarar sabutar asé de híine nize no fúne. ARSA re ziíne salar, hítara nize no fúne. Hítara nize somaj toiyar goríbolla toiyar no, kiyólla hítara somaj toiyar goillé mottor, hítara ziyán niki Salvation Armyr loi hotá, tawasul asé, hotábattiri hoór, híyan hítarattú haçi zaibo buli hítarattú híyar dor. Kiyólla añára 8-9 bosóror mazé lak, 2 lak, 3 lak tiañr dóre hóssa goillám, riyal tiañ, dholar tiañ, iro tiañ, baade de asé de, fon tiañ, ikká tiañ, añára hedin hodún tiañ hóssa gorí baade somaj uggúa toiyar goríyum. Somajolla buli añára baade de asé de toiyari óiyum. Baade hítara ar de asé de añára Salvation Army loiyaré, ki buli hoó, Ustad Khaled loiyaré, Sheikh Burhan loi, Abu Ammar loi, Maulana Mustak sáb loi añára hotá hoi no faijjum. Hítarattú híyanot dua di. Te Ruáingattú beggúnot dua di. Kessú duniyait dua di, kessú malot dua di, kessú bidiyaindot dua di, kessú fuaindot dua di, kessú sompottít dua di, kessú zimmadarit dua di, kessú te elomot dua di. Ruáinga dua di sára nái. Ruáinga ham gorí manúic nái. Salvation Armyr gín átiyar dóriyóre keéne Abu Ammaré foundation uggúa toiyar goijjíl, héne hítara ar hári no fariyóre Arkanor zobinottú hoikká zaibo ar, ikká zai no fare, ikká zai no fare. Te ki goríbo? Gorár honó kotá, ítar rasta to tuwai no fare. Te Ruáingalla somaj toiyar ówa foribó. Ruáinga báiye báiye maramari de tolla, maa bóne, maaye zíye maramari de tolla, bafe fute maramari de tolla. Te ítarare somaj toiyar gorí, somaj uggúa zodi toiyar ói fare de óile, somajor maiddome ítaralla kanun banaiyóre, tarare safot raká foribó. Safot rakíyore tarár maramari bondó gorá foribó. Tarár fitana bondó gorá foribó, tarár ektalaf bondó gorá foribó, tarár galiguli bondó gorá foribó, tarár naforoti bondó gorá foribó, tarár duadi ziín gorér hín bondó ówa foribó. Sistemor uore aiyóre, sistem banaiyóre, sistemor uore aiyóre, sistem maniyóre ham gorá ba ham gorí fara foribó. Toi baade Salvation Armye Mog bagire Arkanottú hótom gorí, hók adde raáille Arkanot zai faribá de, yar agottú zai no faribá. Buzí faijjó buli acá gorí.